Platforma Konektor w bardzo dużym stopniu zmieniła rynek. Pozwoliła producentom na wgląd w informacje dotyczące odsprzedaży dystrybutorów, stanów magazynowych i pozwoliła na bardzo dokładną analizę tych danych na każdym poziomie szczegółowości, od najbardziej ogólnych do szczegółów. Najbardziej zadowolony jestem z tego, że udało nam się zaprojektować system w taki sposób, aby było możliwe wdrożenie go na skalę 700 dystrybutorów i kilkudziesięciu producentów. To znaczy, że jest to system tak elastyczny, iż może być wdrażany nie tylko w branży FMCG, ale także w innych branżach na rynku. Platforma bConnector jest systemem elastycznym z możliwością dostosowania do potrzeb klienta, dynamicznie rozwijającym się. Każdego dnia nad rozwojem tego produktu pracuje kilkadziesiąt osób u nas w firmie. Platforma Konektor to portfolio usług, które może sobie wykupić klient i które dostarczą mu odpowiedzi na bardzo ważne biznesowe pytania. Jak działa jego logistyka, jak działają jego siły sprzedaży i jak funkcjonuje dotychczasowa współpraca z jego partnerami biznesowymi. Czym jest Platforma Konektor? To przede wszystkim nowa wizja jakości współpracy pomiędzy producentem i dystrybutorem, a także możliwość integracji wielu informacji w jednym miejscu. To dla mnie przede wszystkim jest konektor, czyli takie okno na świat.